Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун пире ӑшӑ ҫанталӑкпа савӑнтармарӗ пулин те, тӑван радиора ҫак кун питӗ хӗрӳ пуҫланчӗ. Юратнӑ радио ертӳҫисемпе пӗрле микрофон умне шкул ачисем те ларчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул эрнере виҫӗ хутчен Алена Арсентьевӑпа Вася Васин тӑван радио хумӗсем ҫинче ирхи салам кӑларӑмра пурне те вӑратма васкаҫҫӗ. Эфира тухиччен вара илемленме те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ҫапла чипер те хаваслӑ юратнӑ радио ертӳҫисем хӑйсен ӗҫ кунне пуҫлаҫҫӗ. Ирхи салам эфирта, туссем, пурне те, пурне те эпир тепӗр хутченех ырӑ ир, ырӑ кун сунатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ҫулла пуҫланчӗ. Ҫакӑнпа пурне те, паллах, эпир саламлатпӑр. Ҫапла-ҫапла саламлатпӑр. Ҫуллахи кунсем ҫитнӗ ятпа тахҫанах кӗтнӗ вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫак савӑк вӑхӑт ҫитессе, паллах, ыттисенчен ытларах шкул ачисем кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен умра кашнине савӑнӑҫ парнелекен ҫуллахи каникул кунӗсем-ҫке. Ку шухӑшпа Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун ирхи салам кӑларӑм ертӳҫи пулма тӳр килнӗ Регина Сислюкова та килӗшрӗ. Ырӑ ир, Регина. Пурне те салам, ырӑ ир пултӑр хаклӑ радиотекетсем. Ир-ирех сирӗнпе тӳрӗ эфирта калаҫма, сире вӑратма, сирӗнпе пӗрле вӑранма питӗ хавас. Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ Регина Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренет. Кӑҫал вӑл 10-мӗш класс пӗтернӗ. Журналист пулма ӗмӗтленекен маттур чиперкке микрофон умӗнче хӑйне чӑн-чӑн радио ертӳҫи пекех тытрӗ. Хальччен эпӗ тӳрӗ эфирта пулса курнӑччӗ ӗнтӗ. Чӑваш наци радиовӗнче ача-пӑча программине ертсе пыма пулӑшаттӑм. Пӗлетӗр-и, кунта питӗ чӑнкӑ, питӗ интереслӗ, мана кунта питӗ килӗшет. Уйрӑмах ертсе пыракансем Васьӑпа Алена. Тӳрӗ эфира тухса радио итлекенсемпе таса чӑвашла калаҫма тӗрӗссипе каласан пӗрре те ҫӑмӑл мар. Кунта йӑнӑшма юрамасть. Регина Сеслюкова хӑй тивӗҫне ҫӳллӗ шайра пурнӑҫларӗ, пӑлханни те туйӑнмарӗ. Паянхи куна илсен паянхи ҫамрӑксем те мана питӗ савӑнтараҫҫӗ. Мӗн-ма тесен вӗсем халӗ чӑвашла калама та, чӑвашла калаҫма та именмеҫҫӗ вӗсем. Йӑлтах чӑвашлӑха упраса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата хӑйсенне те хушаҫҫӗ вӗсем ҫак чӑвашлӑха. Ку вӑл питӗ-питӗ савӑнтарать мана. Хаваслӑ вӑйӑсем выляса радио итлекенсемпе калаҫса ирхи салам кӑларӑм пӗр сисӗнмесӗр иртсе кайрӗ. Паян иртенпех тесе палӑртрӑм ӗнтӗ. Иртен пуҫласа каҫченех пирӗн тӑван радио эфирӗнче ачасем калаҫаҫҫӗ, ачасен сассисем янӑраҫҫӗ, ача-пӑча юррисем кӗрлеҫҫӗ. Акӑ халӗ те ҫак самантра та эпир те ачасем юрланине. Ҫавӑнпа та эпир пурне те йыхравлатпӑр пирӗнпе пӗрле паллӑ тума. «Будильники» шоу эрнекун эфира тухмасть пулин те пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун аякра юлмарӗ. Ирхи салам кӑларӑм хыҫҫӑнах ертсе пыракансем тӳрӗ эфира тухса икӗ сехете яхӑн радио итлекенсене савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.